pasa van die boek. Ki number di les? Ocho. Do you need a chair or something to put the books? Yes, we Yeah, this one. Mickey. Yeah. Thanks. Yeah. Okay, good morning, church. Goedemorgen. Gezegende Sabbat. Gezegende Sabbat. Wanneer, waarom, altijd een bij zee. Is je vader en moeder? Misschien komen ze wel. Ik bedoel, ja, denk wel. Ja, lesson 8. Ja, les 8. We gaan de boodschap van de derde engel. Part 1. De zegen van God. Dus de seal of God. Alright. Let's have a word of prayer. Laten we even bidden. Dan gaan we in de les. Ja, laten we even bidden. Onze Vader die in de hemel is, op deze moment dat we in uw woord gaan, help ons, Vader. Leid ons door uw Heilige Geest in alle waarheid. Help ons dat we kunnen begrijpen wat de zegen van God betekent. Hoe kunnen we dat krijgen? Hoe kunnen we dat houden tot het einde? Zodat we van u kunnen zijn helemaal, totaal van u. En dat iedereen hier dat zegen kunt krijgen. Dank u wel, Vader. We vragen in de naam van Jezus Christus. Amen. Oké. I will do it in English. Yeah? I will do it in, ik zal het in Engels doen. Nou, ik doe maar Nederlands, joh. Ik wil het al vertalen voor je. Ah ja. Er zitten meer Nederlanders, Steven. Ja. Er zitten meer Nederlanders. Ah ja. Nee, een paar verstaan geen Nederlands, daarom. Ja, dat jullie aan het vertalen. Maar in Nederland, ik, zes, oké. Okay. But I will do it in English because you understand. Yeah. Yes. Yeah. Yeah, so that's why. De, ik weet het. Oké, u wil, yes. Ja, dus ik het, dus ik het boekje Beulah. Zo'n nostro studio VG. Niemand die papa? Oké. Okay. De nada. Met een volgje. De wakwa banje, dus we. Oké, so, les 8. See, lesson 8. The third angel's message and the seal of God. Okay, so in this lesson, we will check the third angel's message and also identify from the scriptures what is the seal of God and the experience connected to it, right? So, what is the seal of God? The third angel message will explain it. We will read it also in Revelation 14. If we have our Bibles, Revelation 14, verse 9 till 11. Revelation 14, 9, 9 tot 11. Openbaring. 9 tot 11. Yes. Wil iemand dat lezen? Misschien, ja. Can someone read it? English, Dutch, whatever. Openbaring hoeveel? Ja, 14, 9 tot 11. 10? Nee. Of 14? 14, vers 9 tot 11. Yes. 14, 9 tot 11. Ja. Ja. Yes. Chapter 12. And the third angel followed them, saying with a loud voice, If any man worship the beast and his image, and receive his mark in his forehead or in his hand, the same shall drink of the wine of the wrath of God, which is poured out without measure, without mixture, into the cup of his indignation. And he shall be tormented with fire and brimstone, in the presence of the holy angels and in the presence of the Lamb. And in the smoke of their torment ascended up forever and ever, and they have no rest day nor night, who worship the beast and his image, and whosoever receiveth the mark of his name. Yes. Here is the patience of the saints. Here are they that keep the commandments of God and the faith of Jesus. All right. And I heard. Dat is goed, is Tot goed. 14 toch? Nee, tot 12. Oh, tot 12. Oh. Yes. So we see a strong warning, right, against worshiping the beast or his image. And on the contrast, verse 12, we see those or the saints that keep the commandments of God and also had the faith of Jesus. So we have two groups at the end of time. Only two, not three, four in the middle. Two groups. Those who worship the beast and his image, and those who have the worship God and receive his seal, right? So those who are sealed by God and those who have the, yeah, let me put it, sealed by the enemy. Okay, so now God is warning us, warning the world, right, about this matter. Okay, so let me put it this way. So the third angel's message bring to view the mark of the beast. But before we go to the mark of the beast, we have to understand what is the mark or the seal of God. Okay, so before we go there, let's read Revelation 7, verse 1 to 3. Openbaring 7, vers 1 tot en met 3 kunnen we lezen. Laten we kijken. Ja. Wie dat heeft, kan het lezen. Openbaring 7, vers 1 to 3. You want it in English, hè? Doesn't matter. Okay. Spanish, Then English. I read in Dutch. Ja. En na deze zag ik vier engelen staan op de vier hoeken der aarde, houdende de vier winden der aarde, opdat geen wind zou waaien op de aarde, noch op de zee, noch tegen enige boom. En ik zag een andere engel opkomen van de opgang der zon, hebbende het zegel des levende Gods. En hij riep met een grote stem tot de vier engelen, aan welke macht gegeven was de aarde en de zee te beschadigen. Zeggende: beschadig de aarde niet, noch de zee, noch de bomen, totdat wij, de dienstknechten onze Gods, zullen verzegeld hebben aan hun voorhoofden. Yes. So before the wind or the winds blow, God wants to seal us first. Ja. So he wants that we can be of him, right? So that's why he wants to seal us first, so he can say, okay, this is my children, they belong to me, right? So the seal is very important, right? Like pastor just, yeah. Sí, porque va holandés, No, no, I know, but Yeah. English is easier for me. For him, it's English easier. In some words, Hij I can rijdt voor de Nederlands. Nee, nee, Ik kan dus geen Nederlands praten. Nee, Nee, het is nee. een moeilijke taal, die mannen. Nee, het ding is, sommige woorden kan ik het beter, ja, daarom. Niet dat ik het niet kan doen, maar het is beter voor mij zo. Yes. Okay, what I was saying? So the seal, right? The seal is very important. When we see, for example, Pastor just spoke right about the wars, etc. So in all those places you see the heat, right? The war and people, we are in danger. But what if we are sealed? Then we don't have to worry, right? It is like a life insurance. Yes? Het is your it is Het genieten van jouw herentia op aarde, zonder dat Jezus nog is gekomen. Dat is de zin. Dus stel, de profetie zegt dat, stel voor ik ben gezegeld en u niet. Als ik een glas water pak, ik proef dat glas, dat water zoet, maar jij zult het zuur hebben. Dus de ziel is niet alleen maar, de zegel is niet alleen maar een identiteit van de kinderen van God in die tijd, maar het is hun bescherming, het is ook hun herencia, hun providence, dat Jesus is Herencia. there. Herencia, wat is dat? Herencia is erfenis. Erfenis. Ja. Traducí feo, que lo hizo. Que el sello de Dios no solamente es la identificación del ser humano, sino también es como disfrutar de la herencia que Dios nos mandó aquí en la tierra. Sí. Yes, from now on. Ja. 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 In Duits ook. Ik spreek alles. Ja. Dat is hij ook. Ja. Okay. So, from every place. Now, okay, so the question is then, okay, we have already answered it. Why does God doesn't let the winds blow yet on this earth? Because he wants to seal us first. So we're serving a loving God, right? Amen. A merciful God, because if God is not love, is not merciful, he can say, okay, just let the wind blow, let the wars, let everybody, be dead. Finish this thing up. But no, he wants to seal us first. He give us chance. He give us the message. And so we can repent, and be part of him. But I have a question. Yes, okay. When God, be, when is, wanneer gaat het beginnen? When it begin to blow? When we can see that it begin to blow? Okay, so it says in the scripture. Yeah. Sopla. Kijk. Sí, de los vientos. Sí. Okay, so okay, right now what we see is that in some parts, because the four winds, four corners, it is not on every place at the same time in the same measure. Right? So some places feel it more than other places. So like God withholding it, it's little by little losing it. Right? Little by little lose. But when he let it go, let me say, F, let it go, and then we must be sealed first. Right? Because right now it's just small measures. You see here and there some places. But when God said, it's finished, it is done, then we must be sealed by that time. Yeah. That's why the answer will be after the seal of the, When not he the church, but the world too is done. Then God will say, it is be done. And then is it over. Dus los ángeles van a dejar todo. Porque antes de eso la Biblia menciona que Dios dice, aguarde, porque tengo que sellar a mis hijos, los Primero. restantes. Entonces eso significa que después de ese sello, después de eso, está listo. Sí, todo. Porque, sí. Oké, en mijn vraag is nu als volgt. Dus wat is allemaal nu aan het gebeuren, is dat God langzaam zijn hand is aan het weghalen. Achteruit, Destrueren. terug aan het trekken, maar Espíritu beetje Santo voor te beetje voor beetje. Beetje voor beetje. Dat is wat je wil zeggen in andere woorden. Ja, ja. Espíritu Santo ta bayendo, o sea, e único, wa, Espíritu Santo te único Toch? que ta hace ku hende ta bon ku hende. Ja, toch? Op een convinceren. Of pa convinceren. Ja, te convince. Ja. Can you Jesus also bisa- translate this? Okay, the Bible says the Holy Spirit is the one who made us that we love each other, we have compassion to each other, we see if something is good and bad. But then the time will come that the Holy Spirit is withdrawing from the world. It is now, we are seeing it happen. Because the Bible says, doló di parto, toch? When, when weeën. Yeah? When a woman is having a child. Yes, when we see that. And it says that when that will happen, his children will be protected by the angels. That's what the prophecy says. Yes, Naomi? Ja, de Bijbel zegt natuurlijk in Mattheüs 24, er zullen oorlogen zijn en geruchten van oorlogen. Maar de Heer zegt erbij, dit alles is nog maar het begin Begin, der weeën. Dus het is nog maar het begin. Dus ik bedoel, we kunnen ons dat bijna niet voorstellen. Wat het zou zijn. Omdat, hè, als we zien, oorlog is al iets vreselijks. Dat je bijna niet voor kan stellen, wat kan er erger zijn dan dat? Lo que está pasando ahorita Wanneer moet ik er es vandoor gaan? peor que lo que estaba pasando ya. Porque ya no estamos en el comienzo, estamos en el medio. Die pastoor, wanneer moet ik er nou vandoor gaan? Hij gaat het verder, de les. We moeten deze les serieus nemen. Deze ding niet als een grap op de Nee, lach. nee. Ja, ik heb al een ticket gekocht, dus ik Ticket waarheen? Sint Eustatius. Ik moet ik wel goed zitten. Ja, maar... Ja. Nou, dus hier komt het weer terug dan. Oké, Als het erger wordt, komen ze niet eens. Dus als de zegel... Ah ja, nu ben ik Nederlands. So, okay. Okay, so what is the seal then? Okay, so we all must receive the seal, right? But what is the seal? Is it something that you can see, like something glowing in your forehead, or what is it? A name or a sign, or what is the seal? Seal of obedience. Okay, seal of Entonces, obedience. ami ta mi testimonio den Isaías 8, 6 ta bisa ata e testimonio. Sea la ley entre mis discípulos. No? Sea mi ley entre mis discípulos. Okay, so Anto, seal the law, okay? Tambe, ke men eigenlijk, we bisa e seyo di 10 mandamentos. Ze praat hard. Ah, oké. Ah, het komt goed. Ja. Oké. Geen taal. Oké, komt in de Bijbel dan. It says in the Bible that the seal is put on the children of God who are obedient to Him. But what is the seal? What is Dus it? then is the law, the identification of the law in the human being. Dus that verse that says, you will not, you are not living more, but God is living in you. Dus the Holy Spirit, the presence of the Holy Spirit in the body, human body, in the mind, taking control in decisions, for that, that's the seal. And principle Correct. the obedience of the Sabbath day. Yes. De And the Holy karakter, Spirit do that. De karakter van Jezus Christus. Yes. Amen. Yeah. Okay, what more? Who else? No? That you glorify God in your body. Yes, also. Yeah. Je ziet hier in, hè, de Sabbat is een teken, zegt de Bijbel. Een teken dat God ons heiligt en een teken dat wij zijn volk zijn. Maar de Sabbat is alleen een uiterlijk teken daarvan. Mensen kunnen zien. Ja. En als je kijkt. Oh, should I, oh yeah, I have to do with speak English. Okay. The Sabbath is a sign, it says, between God and us. It is a sign that He sanctifies us, but it is an outward sign still. And people who just keep Sabbath in the sense of going to church and keeping the rules Physical of the being. Sabbath are not going to make it. Because even though they may keep the outward sign, that is not enough. Because if you look at the comparison, the way how it is framed, it's actually exactly the same point as what is used with Abraham in regard to the circumcision. So you see then that in the beginning he was not circumcised. No. Yeah, and but the circumcision was an outward sign of the heart that he already possessed in obedience to God when he was not yet circumcised. So it was just an outward sign of it. Yeah, and finally the faith that Abraham had, and if you look at the definition of faith, faith is that we believe God's word to the point that we just take it and put it into action. That's the thing. And that's what we see in James explaining regarding Abraham, that Abraham, his faith worked together with his works, and that caused him to sacrifice his son. So it was a combination of faith, Faith and practice. and practice of obedience. And so this behavior was the behavior of which circumcision became the outward sign. And so for us the same, our faith in God's word and our practice to it will actually be the part of which the Sabbath is going to be just the outward sign towards others for recognition. And that's why if you say about being sanctified, where the God says, I will sanctify those who keep Sabbath, he says in Thessalonians, I will sanctify you spirit, mind and body, everything. And that's actually what true obedience and faith to God does. It will affect all parts of life. The whole body, yes, mind and soul. Yes, nee, very, very, very good. I want to say also something. It's, like, it's maybe we can see it also right now, because the fruit of the Spirit have all the characters from Jesus Christ. Amen. And if we can see the steps right now, if someone is in the footstep of the sealing, yeah, of the sealing, you can see it in the way they talk, the way they dress, the way they eat. Everything. You can recognize them, but only the people who knows the footstep to be sealed can recognize how this person is in the way to be sealed. Yes. Because you have, when someone accepts Jesus, he will be sealed with the Holy Ghost. And he, for example, you in the first step, you receive imputed justification, right? So you receive the justification of Jesus, and then you enter sanctification, right? And all the way down to, at the end, glorification, right? So if you take that process, it's also in the sealing. So justification, be sealed with the Holy Ghost. Sanctification, the process of sealing, being sealed. And at the end, glorification, the final seal. Yes, the final seal. So he has made it. That's why Paul also said that he compared it like athletic who go to a race, you must run, and at the end you will receive the crown, crown of life, the seal of God, right? So we are in that race, right? And to win that race, it has discipline. There is something that you will not do, will not eat, will not, so you have rules to abide in it, so you can make it to the end. Amen. Right? So we are in the sealing process, sealing, right? To Oh, receive the final seal. We have to keep running. Yes. Even if you are not at the front and you call me with a broken leg, you have Run to with one finish. leg. Go to the finish. Yes. Continue. Continue. Yes. All right. Okay, yes. Moet het alleen doen? Blijf maar. Blijf maar, ja, yes. So the seal, why do we say that the seal is in the fourth commandment? Why do we say that? Sister Naomi also already explained some part of it. But why the fourth commandment? Because it's of the character of God is in there in the fourth commandment. Okay, the character of God is in the fourth commandment. E Sabat di Dios ta den Sabat. Yeah, Sabat di Dios tin einan. And you have the name of the God, territory, Territory. the mark of the seal, Yeah, so the name, title, title, territory. Okay, so the seal have how many parts then? Three parts. The title, name, territory. So if we belong to God, right, then we can say we are children, for example, of our God, our Creator, right? Jehovah, our God. And where is his territory? Huh? Heaven and earth. Heaven and earth and the fountains of water. So this whole world is his territory, right? So we see, like Israel, like we say, Israel, out of all the other nations, they had one king. And who is that king? Christ, right? But then they wanted to have an earthly king, human king like the other nations. So in that way they were in disobedience to God, because I am your king, right? So they longed for an earthly king. But okay, God gave him them will. Do you want a king? Well, okay, just take, I will give you one, but you will see afterward that the, what is it? The consequences, yes, of your decision. Okay, so come back to this. So that's why this fourth commandment, we can place it in the middle, because the fourth commandment shows who we are worshiping and who we belong to and why we worship him, because he is the creator of the heavens and the earth, right? So, okay, we are not serving an evolution God, right? A God that didn't create nothing. A Big Bang God, no. We are serving a creator, the true creator, right? Okay, so that's why the Sabbath is there in the middle, the fourth commandment, right? So the Sabbath, we already spoke a little bit of it. The Sabbath is, like Naomi just said, as Naomi just said, it is more than just a day. Because it's the same way that God have created this world, he also wants to create in us a new heart. So we have creation also from the earth, but also creation of the new heart. Yes, Psalm 51, Psalm 55, right? Okay, so let's come back. Let me just jump 0.5 and go to 0.6. So in the spiritual sense, then, when God seals his people, he take them as his, and they not only, oh yeah, they will obey only his words. The seal, is literal con persona, yeah. So it says, okay, so like in the natural sense that we can see, a seal, for example, has also the name of the king, right? The territory, and also his name. So likewise, in the same way of God also. Okay, so that makes a controversy, right? Because when we read, for example, Revelation 13, the beast also wants to place his mark, his identifying mark. So he wants that we belong to him, and God wants us to belong to him. So there's a war of sealing taking place. One wants us, want to be, for us to be from him, the other one also. So I remember, let me just see, it's Isaiah 52, I guess, that when God says he hath bought us without money. Is it 52? 55. 55, eh? Isaiah 55. Okay, let's just Not go there. Without money. Yes. Without price. And it says also about Satan also buying us with a cheap, cheap something cheap. Let's just go there. Because there is a war. Yeah. Yes. That's why you remember when, yeah, 55. Josué says 55. 55 verse 2, no? Yes. Yeah, 55. No. He says, wherefore do you spend money for that which is not bread, and your labor for that which satisfied not? Hearken delightly unto me, and eat ye that which is good, and let your soul delight itself in fatness. Incline your ear and come unto me, hear, and your soul shall live, and I will make an everlasting covenant with you, even the sure mercies of David. And let me see. Let me see. You have to see that verse, you know. Okay. I will see it and then I will pick it for them. But okay, it says here, buy bottles without money, right? And the devil do it in a cheap way. So we will sell our souls for cheap things, right? Mm-hmm. So, but I will look the exact verse. I will give it to you, your guys. Okay, so there is war on our soul, and we must choose who we serve. Like Joshua 24 says also, choose you today, right? 24:15, I think, 24:11, something like that, in that way. So choose today who you serve. But from me and my house, I will serve the Lord. So it's a choose. We have to choose. That's why, that's why we say, for example, in the times of when the Sunday law comes, right, by law, then is the final moment for God's people to take their decision, because they must choose who they will obey, right? And then afterward is for the rest. And then it will be the general close of probation. So first, probation close for God's commandment keeping people, and then for the rest. Right? Okay. Do you see there? I can see the love of God. Because God doesn't close probation at once for everybody. Mm-hmm. He closes it first for those who know the truth, can take their decision, and then he gives a little space for those who didn't know the truth yet, that they can decide to choose God. Mm-hmm. You see, and then God said, okay, everybody had a chance. Now, right now I will close down, I will stop interceding, right? And then I will come, right? As King of Kings. Okay, so come back here. Let's let me jump. I have covered some parts already. Okay, como Dios lo selle su pueblo, will make it see. Yes. So as God will seal his people before He comes, they had to have the seal of God so they can be safe. And where can we find? Okay, we have already done it. Isaiah 8:16. Right? Seal the law between my disciples. Okay. Let me put it this way before times run out. Those who have the seal, Sister Naomi already almost spoke the whole lesson. But we will break it down. Yeah, she gave the very important points. Okay? But maybe we missed it. So we can go in those important points. Okay, so those who have the seal of God, okay. You are keeping, we are keeping the 7-day Sabbath, but it is only the 7-day Sabbath, right? It's only the 7-day Sabbath. I just brought an old presentation, but we just to see some part. So we have those two sides. That's why I put the crack in the middle, so you can see those who receive the mark and this image, and those who receive the seal of God. What does the seal, those who have the seal of God, have? Just the Sabbath, or there are more things? No, there's also this hand. It's also practice. Okay, practice. What they are practicing? What do they are practicing? Yes? God's character. God's character, okay. God's character. What else? Let me just go there. What else do they practice? Okay, let me just go. Yes. Yeah. The Sabbath is not only going to church, but it means also have the character of Christ and more things. Yes. Yes. And keep the Sabbath. Yeah. Correct. And the health message. In your mind, you have to keep, you have, the Sabbath is not a performance. The Sabbath is the day you make your exam. The Sabbath is from Monday to Monday. It's not just on Saturday. Yes? Because the practice is always, every day. Amen. And on the Sabbath, on your brothers and sisters, you make that exam, final exam on the week. So I call it. So you mean, if she say you have to keep the Sabbath from Monday to not till Monday, that means that Lifestyle? Lifestyle, yes. Like your character, the food you eat, the way you're dressed. Yes. Treat your husband. Yes, treat your husband and obedience to the law of Everything. health also. Everything. Okay. Okay. Yeah, I understand. Okay, we'll come back to that point. So it says to the fourth commandment alone of all the 10 contains the seal of the great lawgiver, the creator of the heavens and the earth. Okay, Testimony for the Church, volume 6. But okay, it because it is the center of it, but doesn't mean that the other 9 are not important. Right? It just shows you, okay, who is the one we worship, right? From where the seals come. But it keeps on saying, those who have the seal of God in their forehead must keep the Sabbath of the fourth commandment. So if we just take only these two quotations, then we can say, okay, it's just keeping the Sabbath, right? Just be free from work on the Sabbath day, come to church, and that's it. But it doesn't stop right there. So if we go, it says here, for example, in SDA Bible Commentary, Volume 7, a mark is placed upon every one of God's people, just as verily as a mark was placed over the door of the Hebrew dwelling to preserve the people from the general ruin. God declares, I give them my Sabbaths to be a sign between me and them, and they might know that I'm the Lord that sanctify them. Very important, the Lord that sanctify them. So there is sanctification also in keeping the Sabbath. So it's something that brought us down to the Sabbath. So it's a celebration we come today, for example, to, okay, we come together, but we are celebrating what God has done for us in our lives, in our character, victories that we have won, right? Character that are in the changing process. So everything that God creates in us, those 6 days, and the 7th day we will say, okay, this is the God I serve. Because I was, I was fighting with this and fighting with this, and God helped me. He is sanctifying me. Okay, let's go. So, okay, this is in Spanish. La observancia del monumento conmemorativo del Señor. El, change it. Translate. You can read it also in. Sí. Ok, conmemorativo del Señor, el día de reposo instituido en Eden, el día de reposo del séptimo día es la prueba de nuestra lealtad a Dios. For Genesis and Noela. Ah, okay. Maybe a little bit of translation. The observance of the monument, commemorative monument of the Lord, is the day of rest instituted at Eden, and the day of rest of the seventh day is the test of loyalty to God. Yes. All right. En wat is carta? Wat is carta? Letter. Letter. Letter, yes. Ah, oké. Ah, here's also letter file index, letter. Okay, so I want you just go to a part that's also Sister White says, for example, okay, let me fear. Con el carácter del que tiene el sello de Dios. Sí, sí, porque sí. Okay, let's just go this part. So if we see, for example, analyzing the seal in its totality, you see the seal, for example, those who have the seal, is not just keeping only a day, right? They say Dios Tamara, those who are fearing God and giving glory to Him, right? Revelation 14:7. Okay, so in their life, giving glory, right? Fearing God. The seal also is for those who give their life fully to God, right? The seal of God is also, they are living by the Holy Spirit. The seal of God is also bound to sanctification and also to justification, like I just said before, and also to faithfulness. Also the seal of God, those who have the seal have hoe zei je dat? Ought against sin. And also they are They hate merciful. sin. Yeah, they hate sin, yes. Yes. Merciful, they have But love patience. the human being. Yes, also. And also the self is dead, you know? Yeah. The death of self. The M.I. is dead. Yeah. And the ruler is God. Yes, and also they are worship God, they have the fruit of the Spirit, and also the faith of Jesus, and faith in Jesus. Yes, and also they keep in all the 10 Commandments. That's a lot, eh? Yes. Yes. Yeah. Yes, that's why, you remember the text? 2 Thessalonians, you just read. Let's go there. Where is it? 2 Thessalonians, and it's a good verse to read. Cinco, zin. If you read it, maybe you have it, you can read it. 2 Thessalonians 5. 2 Thessalonians 1, 2, 3, then. 2 Thessalonians, oh, what chapter One, is it? The first. No, it's 1 Thessalonians. First Oh, 1 Thessalonians. 5. Yes. If you have it, you can read it. 5:23, yes. 23, 24. Wie wil het lezen? You? Jij? Ja. Ga je lezen, toch? Oh, oké, dan lees ik het. En God des vrede zelf heilige u geheel en al, uw geheel oprechte geest en ziel en lichaam worden onberispelijk bewaard in de toekomst van onze Heer Jezus Christus. Hij die u roept is getrouw, die het ook zal doen. Okay, so it says, I pray God, your whole spirit and soul and body be preserved blameless unto the coming of the Lord Jesus Christ. So it says, and the very God of peace sanctify you Holy. Right? Fully holy. So this is it. Not just a day, mere day, because everybody can be free. Somebody work from Monday to Friday. They are off Saturday and Sunday. We have another people for another religion that keep the Sabbath. Yes, also. Yes. But it's a seal of sanctification in all the life. Yes, for the whole life. What else? Go ahead. I will put a question in the group. We talk very easily about sanctification, but what do you understand by sanctification in reality? Yes, can you just repeat it again? I just was So, hearing. What do you understand by sanctification? Yeah, okay. What do you understand? Understand? Okay, yes, Pastor. I just wanted to say that the seal of God also takes in the three angels' messages, which involves diet, Also. Educational reform, and righteousness by faith. So, Sister White clearly indicates that if we don't take on the diet of the Lord, it will unfit us for the kingdom of God. But also, she says, Education, Book of Education, page 74, that if we do not understand the science of true education, we will never have a place in the kingdom of heaven. So it takes on the issue of diet, and it takes on the issue of country living. So country living, those who will get sealed have had experience of a healthy lifestyle, but also the experience of understanding God's true education while they work in the country and the garden. Yeah. So a seal is not just what we... No. Right, and they need to die to self and to the world. And to the degrees and titles of the world and to the education of the world. Because that's also a difficult matter for most Adventists as well as normal people to die for. Yeah, it's not easy, yeah? Many people also think, because the verse says, the Lord will stand up and say who is impure is impure and who is holy is holy. Yes? But at that time, everything is done. That's why people think that after they will be, that they will sealed, is done, you know? They cannot sin, they cannot, that's not true. The Bible, Sister White says that as behold, that your sealed will not be taken away from you like a meal of beans. How do you say that Like perfectly? the what? What? Que el sello, que no vendas tu sello por un plato de comida como hizo Esau. Oh, Esa cita que dice. The pottage of lentils. Yes, yes. That part. People think, no, you are sealed, I'm done. No, that's not true. And Sister Naomi asked a very good question, what we are understanding under sanctification. Because sanctification is an everyday thing and every moment thing. It is progressive, it is Daily. continually, it is daily. Dus if I today wake up and I decide I go out the door, I don't pray, I don't see God, I will be sinning. Amen. Yeah, yeah. It's a daily thing. Yeah, it's a daily thing. Yes, that's why it says he creates the earth in 6 days and rested on the 7th. Right? So a creation of 6 days must take place in our life. Yeah, Yes. Beautiful. Yes. Beautiful. And if you are somebody who is walking with Jesus now, you have to be very careful of not doing that, because the devil will stand there. You will not have a chance of a minute or a second. You will be sinning without knowing it. And Amen. that's not, that's the danger of everything. Yes. So that's why if we see this lesson also connects to the sermon that we had about the new wine, right? Because the old wine have learned us to just keep the Sabbath, and you will be sealed, right? But the wine of Jesus Don't say, don't tell us only to keep the Sabbath, right? Because the Hebrews in Hebrew chapter 3 says they did not enter the rest. Because of unbelief. Unbelief, right? But they are Jews, they are Sabbath keepers. Yeah, for sure. But they did not enter the rest. Although they are 7 day Sabbath keepers. So it can be also our experience that we can keep the Sabbath normally, but still afterward don't receive the seal of God. Right? So it says here in the book called Maranatha, El Señor viene, Maranatha, Jesus comes, it says, "Los que no sienten pesar por su propia decadencia espiritual ni lloran por los pecados ajenos, quedará sin el sello de Dios." Right? So those who don't mourn for their own sins and for the sins of their brethren will be without the seal of God. And this takes us to Ezekiel 9, right? Those who are sighing and crying, right? For all the abominations, right? So it says, "No todos los que profesen observar el sábado serán sellados." Not everyone that profess to keep or observe the Sabbath will be sealed. "Aún entre los que enseñan la verdad a otros, hay muchos que no recibirán el sello de Dios en sus frentes." Many who will teach the truth to others will not receive the seal of God in their foreheads. "Tuvieron la luz de la verdad." They had the truth, the light of the truth. "Conocieron la voluntad de su maestro." No, they knew the will of their master. "Comprendieron todo el punto de nuestra fe." They understand all the points of our faith, "pero no hicieron las obras correspondientes." They didn't have the corresponding works. "Los que conocieron también la profecía," those who know also the prophecy, "y los tesoros de la sabiduría divina," and the treasures of the divine knowledge, "debieran haber actuado de acuerdo con su fe." They had to act according to their Agree. Faith. Yes. Want het is dat Jezus komt. Yes. Maranatha. Maranatha, yes. Ja. 76. But in Spanish, in Spaans, valt het niet, of in Nederlands valt het niet altijd op dezelfde pagina. Nee, oké, maar dan Ja. heb je het hoofdstuk. Juist, in ieder geval, juist. Okay, so there's the sad thing, right? The sad thing is that, okay, we thought that keeping only the Sabbath, right, it is done. But it says in Ezekiel, for example, 20, 2012, that the Sabbath is a sign. Ja. But a sign, it didn't finish there. Let's just read it. A sign for what? Right? Because, like the sister said, there are many other people or other denominations that also keep the Sabbath. Yeah, Pastor. 5 more minutes. Huh? 5 Ah, more. 5 minutes. Okay. Ezekiel, we will wrap it up in 5 minutes. Ezekiel 20. This message must go to the churches because there are many churches and many times we had believed this, right? Believe it just keeping a day. Okay, Ezekiel 20, how much? 2012. 22. Shall I read it? See. It says, "Moreover, also I gave them my Sabbath to be a sign between me and them, that they might know that I am the Lord that sanctify them." Okay, so they might, what they might know? That He is the Lord that sanctified us. Yes, so not a Sabbath, only a sign. No. But people must know who we serve and who is doing that for us in our lives. So they must see it, right? See, okay, this people, this person is different. If it was me, I will. 12. Is, yeah, just no, 2012. 2012. Juist. So people must notice a difference in the people of God. See, this people This person is different, right? So he not only seeing, they are seeing us coming in this building, but also they see a change in those who come in this building. Yes, no. Yeah, therefore, if you look at sanctification, you can even find in John 17 that Jesus says, I sanctify myself for them. And if you look at sanctification in the Bible, you see that it means you dedicate yourself to. Be And it separate. also means to be separate, indeed, because the firstborn were sanctified and they were actually put apart for a special goal. So you find that sanctification means to be put apart, to be dedicated. It also means to be washed by water and blood. So it really means a change from within, completely. And be apart, which indeed what you say means that you're going to be very different, and people are going to notice this difference. Yes, because it says new creatures are due. So new creature, new creation. Yes. Right? Yes, was that a point? Okay. I thought. Okay. That's what Sister Naomi said, that was our purpose in this world. But we didn't take it. Many of us didn't take it. And that's why we are facing what we are facing. But if we were obedient to God, I think he already had come and gained us. The thing is that he's waiting on is he loves us, he has patience of us, so we can live truly that sanctified life, that life who identified you from what means sin in this world. Yes. Because he says, Sister White says, for example, also, that God, that Jesus is waiting for the manifestation of his character in his church. And then he will come to take us. Right? So it's not, it's for example, God's mercy. That's why he didn't give us a time when he come. It is his mercy is the time. Right? Because when the cup will be filled, you remember the lesson that we had? When the measure will fill, then Lord say, okay, it is finished. But until that time, he is holding the wines, holding back, in his mercy, so we can be changed from within. Right? Okay, let's take these two quotations, then we will close. It said there can be only two classes. Alleen twee klassen. Each party is distinctly stamped, either with the seal of God, the seal of the living God, or with the mark of the beast or his image. So, by studying the seal, we can see there is no place between, For right? a gray area. Geen Yeah, grijs. no. So it's either this left or right. Yeah, right? That is black and white. Yeah, black and white. And it says here, as we near the close of time, the demarcation between the children of light and the children of darkness will be more and more decided. You see the process? And then we'll came to the end. It said they will be more and more variance. This difference is expressed in the word of Christ, born again, created anew in Christ, dead to the world and alive unto God. There are the walls of separation that divide the heavenly from the earthly and describe the difference between those who belong to the world and those who are chosen out of it, who are elected, precious in the sight of God. Powerful, hè? Ja. Ja. Yes. Duidelijk verschil. Duidelijk verschil, ja. Tussen diegenen die God dienen en die hem niet dienen. Yes. It's very, so it marked the distinction, right? So you can see it. It is also God's character in us, right? We will be fully from, yes. That's why Paul also said indeed in Galatians 2:20, nevertheless, I live no more, right? Christ lives in me. And the life that I live from now on, I live by faith. You see, justification by faith. Right. Romans 1:70 also says faith through faith, or faith by faith. Right? So this life is a life that we must live. To live, to receive the seal of God, we must live by faith. Sin itself must die. It is very difficult for all of us. It is a battle, like Ellen White says. The Christian life is a battle and a march. Right? A battle against self. And, and Sister White said, the greatest battle ever fought is the battle against self. Nor, nor evil with the devil, with ourselves. Yes. We think sometimes that the devil is our biggest enemy. But the, Sister White say you are your biggest enemy. Yes. Self. Self is the biggest enemy. Because the devil tempts you on what he knows that you like. Right? Because not everybody has alcohol problem. So he it doesn't tempt them with alcohol. Right? But he see, okay, this person, he loved this, he loved that, and then he will tempt on that point, like James says also. But okay, let's finish. Let's do a word of prayer next week, lesson 9, by God's grace. Okay, we will pray. Father, which is in heaven, we thank you, Father, for this lesson, lesson 8, the seal of your seal. Help us, Father, to have this experience of the sealing that you want to take place in our life. So by having this daily process, we can receive at the end the final seal, the final belonging, that we are belonging to you. But help us to die of self. Help us to die from the things of the world. Help us to die, Father, in everything that can be a threat for our salvation. And help us, Father, indeed to be a sign for those who are around us, that they don't only see that we come into church on the seventh day, but they will see also that we are different because a creation has taken place every week in our heart, in our life. So we can have your character more and more and more fully expressed. Thank you, Father. Bless every one of us in this creation, in the creating that you are doing in our hearts. Help us to be changed into your character. That's our prayer in the name of Jesus Christ. Amen. Okay. It is so funny when you think of the Lord. He took only one day to make